má bhíon aglah a chur den an cínta bé Flowride nó Maroon 5 nó LMFAO go méid siad san a leart an cúpla focail. Má anis le os cían chead bliana agus hosme a top 4 sin ichid a saharin son you're a social life beham. Yes. Bhís ar an ollscoil ag an am agus thosaíos brú an buzzer scuil le daoine teachta seach an doras in nimhre seach carna bhuirfan. Agus de chéimigh mé an orda an sin staire agus dúir chéile bhí mé craolach ar an glór sport agus an san chur láthar. Yeah, don just conas óghríon stáisiún radio go hórthas Gaeilge agus ceapan le go bhfuil sé planítach písbug bear le chuir seach le glór bháin mar tá den an lucht féicna níos máháil. Beidir domsa just a thulagur chusí gach aine ag obair go dónach mar sin an rutá mis ag den clí gur thuirt thug sé kind of spree agus stúil dom nachfuil mé kind of a curmú am I mo chuismór sais bortha tá go obair go dónach agus ní bh aon rud a gceis leis. So stúil go maiid mé an aon mar sin plus kind of lá aimseir all insan radio tuscail me déanam an obair dónach seo. Tá mis cean na daine teag buintú as an na meán sin agus na nálaí sin le bhéh a ggóirle le trí man na Gaeilge agus le feiceáil go bhfuil tá isig na daoine tá isig na leithóirí ag Carúil agus ag Barbara cé go táhachtta is tá an cóirla sin le bheith acu le daoine agus is rud mór dúsan nuair bhí níos áige bhí sé inta táhachtta agus bhí sin rud gur hasamá ó tá Gaeilge an daine sin is féidir an na coppla focail an nuasaid le agus grú le gur an sin é sin agus grú sin le rud bhí samacha sin in an rud a bhí agat le rain sin so tá sé táhachtta agus is rud inta táhachtta le bheith ag bonú as go dtí seo agus go méid déanú níos mór agus níos leidir an cóirla sin ar na technoliaach dúra tugann.